¿Recuerdas esa peli? Yo la adoraba. Era aterradora, pero sangrienta. Esas dos cosas no son lo mismo. Esto fue lo que encontramos en el piso de Sisko. No pudimos encontrar ninguna cinta, supongo que las destruisteis. Recogimos huellas y ADN. Pronto averiguaremos si los vídeos de F-Society fueron grabados con esta cámara. Si encontramos vuestro ADN en ella... No lo sé. Dime qué te parece. En lo que se refiere a tus vídeos de F-Society, parece que la persona que podría ayudarte está muerta. En lo que se refiere a mí, Sisko y yo estábamos grabando una chorrada friki. ¿Eso es también de seguridad nacional, querida? Y luego esto. ¿Te acuerdas de tu colega, Sanders Jones? Según él, vosotros manteníais relaciones sexuales. Tía, ¿vas a seguir tachándome de puta? ¿Es todo lo que tienes? También nos contó que le robaste la pistola. No puedo probarlo porque tus huellas no estaban en su caja fuerte. Supongo que fuiste astuta y limpiaste después. Lo gracioso es que ese casquillo se relaciona con el recreativo Fan Society. Darlene, ¿estás segura de que quieres seguir sin hablar conmigo?